Dos personas queda víctima de tiro alina Pilar Street en ante madrugada. Uno ya muri, el otro herido na hospital. Policía conoce con el mga víctima como kanda Alvin Paisal Asakil, 19 años, residente de Tulungatung. Ya sostiene mga herida de bala en su cabeza. Y ya declara doctor, muerto ya alina Zamboanga City Medical Center. Y el herido si Hajpar Alpad Aharaja, 21 años, residente de Kawit, herido na su pierna. Y leo si ara na peligro. Na investigación del pulis, el dos víctima junto con el diila dos compañera mga mujer, tamunta na auto Honda Fit con placa número KFT 137 color negro. Ya pasa sila alina Pilar Street para mangkwento con el diila conoce. Ya pasa el dos mga persona tamunta na un motorsiklo. Y sin razón, ya tira con Alvin 3 veces na su cabeza. Si Hadpar Alpad Arahadja, maskin herido na su pierna, ya puede pa maneja con el diila vehículo para na Zamboanga City Medical Center para el attention medical. El mga suspetso escapa para alina Veterans Avenue, ya perde lang na diila vista. Pulis mira con el motivo de este incidente el agravio personal, kay cuantos hora antes siya sucede, ya puede sila mampelyahan con el mga persona alina un bar na Gobernador Camins. El pulis ta continua pal la investigación y ta procura conoce con el mga suspetsaw. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.